Merhabalar, ben hendesehane.com'dan Burak Samet. Bugün deney yap kartı MicroPython ile kodlayarak rastgele yanan ledler projesi yapacağız. Öncelikle deney yap kartımızın genişletilmiş pin diyagramına bir göz atalım. Gördüğünüz gibi D0 pini var burada. Biz bugün D0 pininden D6 pinine kadar olan pinleri kullanacağız. Yani 7 tane pin kullanacağız. Aynı zamanda gördüğünüz üzere GND pinimiz var. Burada da var. Aynı şekilde bu noktada da bulunmakta. İstediğiniz bir GND pinini kullanabilirsiniz. Bu pinlerden birini kullanacağız. Burada şunu belirtmek istiyorum. Deney kartımız üzerinde TX ve RX pinleri var. Bu TX ve RX olarak yazan pinler aynı zamanda D2 ve D3 olarak da kullanılabiliyor. Eğer deney kartının üzerinde TX yazıyorsa bu demek olmuyor ki D2 pini değil, aynı zamanda D2 pini. Dilerseniz bağlantılarımıza, şemamıza geçelim. Şemamızda ben bağlantı kolay olması açısından breadboard üzerinde de ledimizin kısa bacağının her zaman sola gelmesinden yanayım. Daha kolay oluyor benim açımdan. Ledimizin kısa bacağından, yani eksi bacağından ben 10K'lık direnç kullandım. Siz de kullanabilirsiniz. Daha alçak ya da daha yüksek, ama ideal olduğunu düşünüyorum. Ledimizin kısa bacağından 10K'lık dirençle breadboard'un eksi hattına bağlantıyı kuruyorum. Bunu bütün ledler için yapıyorum. Daha sonrasında her bir ledimiz için ayrı ayrı uzun bacağı, yani artı bacağı D0'dan başlamak üzere D6'ya kadar bağlantılarını kuruyorum. Ardından GND hattımı breadboard'un üzerindeki eksi hatta bağlantısını sağlıyorum. Şimdi dilerseniz kodlama kısmına geçelim. Kodlama kısmına geçmeden önce ben Tony editörünü kullanıyorum. Deney kartı kodlama açısından gerçekten kolaylık sağlıyor. Visual Studio ile de kullanabiliyor ama ben Tony editörünü daha kolay buldum açıkçası. Aynı zamanda eğer Tony editörünü kurmayı, deney kartı MicroPython ile kodlamak için yüklenilecek olan firmware ya da ESP dosyasını bilmiyorsanız, nasıl yüklendiğini bilmiyorsanız, bununla ilgili video linklerini de aşağıya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Dilerseniz kodlamamıza geçelim. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Deney kartımızı kullanabilmemiz için deney kart kütüphanesine eklememiz gerekiyor. Burada import deney derken deney kütüphanesine eklemiş oluyoruz. Daha sonrasında import time, yani zaman modülünü ekleyerek yapacağımız işlemler arasında zaman zarfı, araya bir zaman koyabilmemizi sağlıyor. Daha sonrasında from machine import pin diyerek pinleri kullanacağımı belirtiyorum. From random modülünü, yani ben diyorum ki ben burada bir rastgelelik kullanacağım. Import randit. Burada da diyorum ki randit metodunu kullanarak bir rastgelelik oluşturacağım. Daha sonrasında ben bu D0'dan D6'ya kadar olan pinleri bir isim vererek tanımlamam gerekiyor. Bunları şu şekilde yapabiliriz. Ben tercihen LED 1 olarak tercih ediyorum. LED 1 eşittir büyük harfle başlamak kaydıyla pin parantez içinde deneyap.d0. Yukarıda çağırdığımız deneyap kütüphanesinden D0 pinini eklemiş oluyoruz. Eğer ki burada deneyap yazmazsak D0'ı tanımaz. Deneyap.d0 olarak yazmamız gerekiyor. Çünkü bizim kartımız ESP32 tabanlı bir kart ve içindeki default olan pinler ESP32'ye göre. Onun için deneyap.d0 olarak yazarsak bizim için daha uygun olacaktır. Ardından pin nokta büyük harflerle out yazıyoruz ve parantezimizi kapatıyoruz. Bunu bütün ledlerimiz için ayrı ayrı yapmamız gerekiyor. 5, 6 ve 7 tane ledimiz için yaptım. Led 1, led 2, ardından led 3 diyelim. Led 4 diyelim. Led 5 diyelim. Led 6 ve led 0 olsun bu da. Ya da 7 olsun. Neden 7 olmasın ki? Şöyle 7 diyeyim.
Şu an bir saniye. Evet 7 dedim. D0 pini, D1 pini, D2 pini, D3 pini, D4, D5 ve D6 pin olarak işlemimi yapıyorum. Ardından burada yazdığım bütün ledleri bir liste içine toplamam gerekiyor. Çünkü birazdan yapacağım işlemde bunu kullanacağım. Hemen göstereyim. Led alt list diyorum. Eşittir'i koyarak kapalı köşeli parantezi kullanarak bütün ledlerimin isimlerini yazıyorum. Led 1, Led 2, Led 3, virgül koymayı unuttuk. Virgül Led 4, virgül Led 5, virgül Led 6 ve virgül Led 7 olarak koyup köşeli parantezini kapatıyorum. Ardından şimdi burada bir döngü kullanacağız. While döngüsünü kullanacağız. While true. Burada true yerine herhangi bir şartlı ifade yazabilirsiniz. Yani atıyorum bir sensör kullanıyordursunuz ya da açma kapama tuşu gibi buton kullanıyorsunuz. Bu while true yerine onunla ilgili bir şart yazarsanız her zaman döngünün içine girmesinden mani olabilirsiniz. İlerleyen bölümlerde bunu da göstermeyi planlıyorum. Burada time modülünden sleep fonksiyonunu çağırıyorum ve 1 saniye bekletmesini istiyorum. Çünkü bir şeyi döngüye soktuğumuz zaman ardı ardına işlem yaparsa eğer hem makinemiz zor olur, donabilir, ısınabilir. Bu tip karmaşaların önüne geçmek için 1 saniyelik ara vermek her zaman iyidir. Burada for i in led alt list diyorum. Ve 2 nokta sistemi koyuyorum. Diyorum ki led listin içindeki eleman sayısı kadar for döngüsünü döndür. Aşağı iniyorum. I nokta value diyorum. Yani i ilk başta 0 oluyor. Led 1 değeri oluyor. Yani led 1 nokta value atıyorum. Hemen rand int'i çağırıyorum. Burada diyorum ki bana 0 ile 1 arasında bir sayı ver ve bu sayıyı benim led'imi yapmak için kullan. 0 olursa led'imi kapat, 1 olursa led'imi söndür. i 2 oluyor. Çünkü led'imin listesindeki kadar i'yi arttırıyor. i 1 oluyor. 0, 1, 2 diye gidiyor aslında. i 1 olduğu zaman led 2'yi çağırıyor. i 2 olunca led 3'ü çağırıyor. Bu şekilde bunlara ardı ardına 0, 1 diye değerler veriyor ve aynı anda led 2 ile led 5 yanabiliyor. Olasılık olarak. Bu şekilde yaptıktan sonra kayıt işlemine geçiyoruz. Gördüğünüz üzere file kısmı var. File kısmından save as diyorum. Diyor ki bilgisayara mı kaydedeceksin yoksa deney kartının içine mi kaydedeceksin? Bence yapıyorsanız ikisini de yapın. Yani ayrı ayrı hem bilgisayardan deney kartı kaydedin. Bilgisayarınızda durması da güzeldir. Ama deney karttan da istediğiniz zaman açıp bakabilirsiniz. Ben deney kartı diyorum. Burada önemli olan şu. Dosyanın ismi. Eğer ki siz deney kartı bir powerbank'e bağlayarak çalıştırmayı planlıyorsanız burada boot.py ya da main.py'ye yazmanız gerekiyor. Ya da boot.py ya da main.py'nin içine şu anki yazacağınız dosya ismine bir yönlendirme yapmanız gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Siz bunu eğer deneme amaçlı yapıyorsanız ve ilk başta yapıyorsanız herhangi bir isimle led.py gibi bir isimle kaydedin. Çünkü başka bir kodlama yapacağınız zaman baştan Fireware kurmanız gerekiyor. Yine bu program üzerinden kolay bir şekilde yapılıyor ama eğer ki sadece deneme amaçlı uzun süre kullanmak istemiyorsanız, sadece deneme amaçlı yapıyorsanız dediğim gibi led.py yapmanızda fayda var. Çünkü diğer türlü while döngüsü kısır döngü olduğu için durdurulamıyor. Çünkü buraya bir çıkış yolu koymadık. İlerleyen bölümlerde çıkış yolu koyarak bu sorunu da çözeceğiz hep birlikte. OK diyorum. Diyor ki already open in burada hala Tony daha çıkmış. Şurayı bir kopyalıyorum. Bu hatayla da çok karşılaşıyorum çünkü. Kapatıyorum. Hayır diyorum. İsterseniz evet de diyebilirsiniz. File, new file. Yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. File'dan save as diyorum. MicroPython device diyorum. Led.py diyorum. Led.py dedikten sonra if you want to design close exit editor first. Burada yapmamız gereken şey şu şekilde olacak. Yine kopyalayalım. Python bu editörümü bir kapatayım.
Buraya bir Tony yazayım. Tekrar açayım bir Tony'yi. Biraz önce yaptığım işlemlerle ilgili anlatmaya başlamadan önceki yaptığım işlemle ilgili bir sıkıntı oldu sanırım. Bunu bir yapıştırayım tekrar. Save as diyorum. MicroPython device diyorum. State.py dedim. OK dedim. Gördüğünüz üzere kayıt yaptı. Daha sonra run current script diyorum. Birinci yerde bir hata yaptı. Dene. Evet, yanlış yazmışız. Dene yap. Ctrl save diyorum tekrar. Çalıştır diyorum. Bu soru olacağını düşünüyorum. Evet, şu an ledler çalıştı. Dilerseniz ledlerin çalışma videosuna da bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ledlerimiz yanıyor ve rastgele bir şekilde yanıyor. Her bir saniyede program tekrar dönerek ledlerimizin farklı şekillerde yanmasını sağlıyoruz. İsterseniz daha çok led kullanabilirsiniz. Hatta ve hatta kendi isminizin baş harfini kullanarak, yani yazarak bu ledlerle farklı projeler de yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bizi takipte kalın.